Цӕгат Ирыстонӕн адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынӕн радих кӕндзысты 65 милуаны ӕмӕ 990 мин сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад. Уыдон курдиат балӕвӕрдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн ӕххуыс кӕныны фондмӕ, цӕмӕй сын ацы азы программӕйыл бакусынмӕ ӕхца радих кӕной. Цы фӕрӕзтӕ снысан кодтой, уымӕ ма республикӕйы бюджетӕй бафтаудзысты 3 милуаны ӕмӕ 450 мин сомы. Уый руаджы ног цӕрӕн бынӕттӕм рацӕудзысты 133 адӕймаджы, 54 кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй. Профилон министрады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кучиты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз программӕмӕ бахаудта Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2009-ӕй 2018 азмӕ адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйӕн радих кодтой 2 миллиард сомӕй фылдӕр, регионалон бюджетӕй та сӕм бафтыд 85 милуан сомы. Уыцы хцайы фӕрӕзты руаджы сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой 7189 адӕймаджы. Хорошая новость из Москвы на прошлой неделе. Мӕскуыйы нӕм ссыд ӕхсызгон хабар. Ивгъуыд къуырийы нӕ кусӕг къорд цы курдиат балӕвӕрдта, уымӕн Мӕскуыйы паддзахадон корпорацийы разыйы дзуапп радта. Уый республикӕйӕн 2019 азы ракӕндзӕн хъӕугӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Бафтаудзӕн ын ма уый, ӕмӕ ацы азы цы фарстатӕ фӕзынды, уыдон хъуамӕ аиуварс кӕной 2002 азы кӕронмӕ. Мах фӕнд кӕнӕм ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ ӕрбакӕнын ацы азы кӕронмӕ. Уый республикӕйы бӕрӕггӕнӕнтыл хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма ног цӕрӕн хӕдзӕрттӕм чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн дӕр у ахсджиаг хъуыддаг. Бинонтӕ рагацау сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, ног ӕмӕ райдзаст хӕдзӕрттӕм рахиздзысты. Постараемся.